Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ уӕ изӕр хорз ӕмӕ арфӕгонд ут! Айзӕр уемӕ уыдзынӕн ӕз Къутӕрты Айдӕ. Не сфӕлдыстадон къордимӕ уын бацӕттӕ кодтам зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕрмӕджытӕ. Райдайдзыстӕм уал хорз хабарӕй. Не мкусӕг Гуыбаты Людӕ ныртӕккӕ ис Сочийы журналистты форумы ӕмӕ нӕ базонгӕ кӕндзӕн йӕ цымыдисаг программӕимӕ. Уӕдӕ ма нӕм саккаг кӕндзысты культурӕйы ӕмӕ ахуырады министрады кусджытӕ дӕр. Цы радзурой, уый сын ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы изӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй махимӕ арвитат. Райдайӕм уӕдӕ. Сочийы кусы журналистты форум. Архайынц Уӕрӕсейы алы регионты минӕвӕрттӕ дӕр. Сты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Алы аз дӕр ацы форумы фӕзыны ногдзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, ацы аз дзы фыццаг хатт архайынц Уӕрӕсеимӕ цы ног регионтӕ баиу сты, уыдон дӕр. Уӕлдай цӕстдард дзы цӕуы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы журналисттӕ архайынц, уыдонмӕ дӕр. Махӕн дӕр не мкусӕг ӕрдӕбонмӕ куыд загътон, афтӕмӕй шеф-редактор Гуыбаты Людӕ ныртӕккӕ ис форумы. Раст зӕгъгӕйӕ нӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕ куы нӕ фӕндыд базонын. Людӕ нын ӕрбарвыста цавӕрдӕр видеоӕрмӕджытӕ. Нӕ режиссертӕ уӕ хорзӕхӕй бакӕнут ма нын сӕ. Дӕ изӕр хорз, Аидӕ, уӕ изӕр хорз нӕ ӕмбӕлттӕ. Ныртӕккӕ ӕз дӕн Сочийы, ам цӕуы ӕппӕтуӕрӕсейон журналистты форум, дыууын форум у, ӕмӕ йӕ саразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй у ӕппӕтӕй егъаудӕр, 1000 адӕймагӕй фылдӕр ссыдысты Уӕрӕсейы алы къуымтӕй, алы регионтӕй. Мах делегацийы ис 23 адӕймаджы, ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый дӕр у Цӕгат Кавказы регионты делегацитӕй ӕппӕты стырдӕр. Сты ма дзы Цӕцӕны ӕмӕ Дагестаны минӕвӕрттӕ дӕр. Цы зӕгъын у мӕ бон ӕмткӕй форумы тыххӕй? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг цымыдисаг алыхуызон хабӕрттӕ дзы ис журналисттӕн, фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, телевизормӕ кӕсдзӕн уыйбӕрц хъӕугӕ ӕмӕ ахсджиаг нӕ уыдзӕни. Фӕнды мӕ ӕрныхас кӕнын, Ирыстонимӕ дзы цы хъуыддӕгтӕ баст и, йе ууыл. Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы секретарь Ашот Джазаян та афтӕ загъта, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг Ирыстон бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ ӕвдисын райдыдта кинонывтӕ исыны хъуыддаджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг раппӕлыди Золойты Фатимӕйы куыстӕй дӕр, стӕй ма телекомпани «Осетия Ирыстоны» документалон проект «Большие осетины» дӕр. Уымӕй дӕр тынг раппӕлыди ӕмӕ загъта, уый нысан кӕны, ӕмӕ Ирыстоны кинонывы аивад фӕстӕмӕ кӕй рӕзы ӕмӕ сног кӕнынмӕ сног кӕныныл кӕй архайы йе ууыл. Стӕй ма загъта, уый у дзурӕг у, ӕмӕ бӕстӕ йӕ адӕм чи сты, уыдон се ргом здахын райдыдтой регионты цардмӕ ӕмӕ цӕмӕй цӕрынц, куыд кусынц, куыд архайынц, йе уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма знон уыди Дагестаны презентаци дӕр. Расул Гамзатовы тыххӕй дзы скодтой цымыдисаг равдыст ӕмӕ уым дӕр раныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ загътой, махмӕ дӕр Расул Гамзатовы номыл тынг бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Цырдӕн зӕгъӕм, журнал Дарьял-ы ӕмӕ Мах дуджы сӕрмагонд номеры рацыди поэтӕн йӕ сӕдӕазы юбилеймӕ баст ӕрмӕджытӕ. Дарддӕр, цыма мын у цымыдисаг, сымахӕн зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр уый мӕ абон ацыди Цӕгат Ирыстоны презентаци. Мӕнӕ фӕстейы уынут, Ирӕсы нывтӕ иууылдӕр сты нӕ презентацийы стенд кӕй хонынц, уый ивгъуыдӕй фидӕнмӕ, афтӕ хуыйны нӕ презентаци ӕмӕ йӕ нысан цӕй мидӕг и. Зӕгъын мӕ фӕнды уыимӕ, ацы презентацийы хъуыды у нӕ республикӕйы бастдзинадмӕ дзыллон фӕрӕзты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Габулаты Мадинӕйы хъуыды. Мӕнӕ уынут Нарты Батрадзы, дарддӕр уынут мӕнӕ цымыдисаг чызджы, уый у нейросеть кӕй хонынц, уый ныртӕккӕ уыцы хъуыддаг апарахат и ӕппӕт дунейыл дӕр ӕмӕ адӕм зӕгъынц, ӕрхъуыдыгонд зонд, ома искусственный интеллект чи у, уый баивдзӕни адӕймаджы, зӕгъгӕ. Цавӕр бастдзинад и Батрадз ӕмӕ ӕрхъуыдыгонд зондӕн, уый тӕккӕ зӕгъдзынӕн, стӕй уынут мӕнӕ Гӕздӕнты Гайтойы дӕр. Гӕздӕнты Гайтойӕн. Иннӕ аз уыдзӕни йӕ юбилей, 102 азы йыл ӕххӕст кӕны ӕмӕ йӕ нӕ республикӕйы парахатӕй бӕрӕг кӕндзысты. Ацы аз нын у Нартиадӕйы афӕдз, зонӕм ӕй. Иннӕ аз ма Цӕгат Ирыстоны автономи сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ 100 азы. Ӕмӕ уыцы ӕппӕт хъуыддӕгтӕ баиу кодтам ӕмӕ сын ацы стенды баиу кодтам. Фӕлӕ сын цавӕр бастдзинад и нейрохызтимӕ, ӕрхъуыдыгонд зондимӕ, ахӕм бастдзинады ма афӕстаг тынг бирӕ дзурын райдыдтой ӕрхъуыдыгонд зонд нӕ царды йе стыр ахадындзинад кӕй ис, йе ууыл, ӕмӕ гӕнӕнимӕ тагъд баивдзӕни адӕймаджы дӕр. Ӕмӕ мах ахӕм хӕс сӕвӕрдтам нӕ размӕ ӕмӕ йӕ раиртасӕм. Ӕцӕгӕйдӕр, мӕнӕ ацы ӕрхъуыды зондӕн йӕ бон у адӕймаджы ӕмӕ журналисты баивын. Ахӕм иртасӕн куыст сарӕзтам нӕ презентацийы, мӕнӕ уын ӕй ӕвдисын, куыд уыди, йӕ хуыз цавӕр уыди нӕ презентацийӕн, нӕ стендӕн, уый, ӕртӕ дзы чингуыты дӕр уынут. Уыдон дӕр иууылдӕр Ирыстонӕй сластам, Ирыстоны рауагъды чингуытӕ. Ӕмӕ чи нӕм касти нӕ презентацимӕ, уыдон-иу куыдфӕндыйы цӕстӕй ацӕуой нӕ стенды цур ӕмӕ йӕм ма ӕрлӕууой, иу ахӕм адӕймаг дӕр нӕ уыди. Иууылдӕр загътой мӕ уыди тынг цымыдисаг, цӕст йӕхимӕ ивӕзта ӕмӕ бирӕ адӕм бадти мӕнӕ ам ӕмӕ кастысты, куыд дзурӕм, цӕуыл дзурӕм, иу цы хабӕрттӕм. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн уыди, ӕвӕццӕгӕн, уый ма дзурӕг у ууыл, ӕмӕ Ирыстон куыд цӕры ӕмӕ цӕмӕй цӕры, уый цымыдисаг у канд махӕн нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы иннӕ регионты цӕрджытӕн дӕр. Уӕрӕсейы журналистты цӕдисы сӕргълӕууӕг Владимир Соловьев загъта, Ирыстон куыдфӕнды дӕр ссӕуы ардӕм цымыдисаг презентацитимӕ ӕмӕ, зӕгъы, абон дӕр нӕ нӕ фӕсайдтой. Ердӕн цы аргъ скӕндзысты, уый та бӕрӕг уыдзӕни фӕстӕдӕр. Нӕ уыимӕ ам форум ацӕудзӕн къуырийы кӕронмӕ. Ӕндӕр бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ дӕр ма дзы уыдзӕн. Хъусдзыстӕм сӕ. Куыд цӕуы нӕ форум, уый гӕнӕнимӕ ма уын ис махӕн дӕр хъусын кӕнӕм, фӕлӕ уал абоны онг уыдон сты, радзурынмӕ уын цы хъавыдтӕн, уыцы хабӕрттӕ. Бузныг. Уӕд стыр бузныг Людӕйӕн. Уый ныртӕккӕ ис тынг цымыдисаг форумы ӕмӕ йын бирӕ бантысӕд. Уӕдӕ нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ сымахимӕ та фембӕлдзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ ма цы фӕут. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Фӕстаг рӕстӕг нӕ республикӕйы хицауад тынг архайы Уӕрӕсейы республикӕты хсӕн иудзинадыл. Арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ, фестивальтӕ ӕмӕ проекттӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дзы сӕхи хорз равдисынц. Ныртӕккӕ уӕ цы уазджытимӕ базонгӕ кӕндзынӕн, уыдон ӕрӕджы сыздӕхтысты Хъӕрӕсе-Черкесийӕ ӕмӕ Стъараполӕй, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыдзӕн ӕппӕт хабӕрттӕ нӕ уазджытӕй сӕхицӕй базонын. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нын саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕрдӕбон афтӕ сырдтон базонгӕ уӕ кӕнон, зӕгъгӕ, фӕлӕ куыннӕ зондзысты иууылдӕр махӕн ма иу хатт зӕгъын нӕ студийы Хъуыссӕты Зӕлинӕ ӕмӕ Хетӕгкаты Аслан. Уӕдӕ хорз уаид, куы ныррадзуриккат уӕ балцы ногдзинадӕй цы базыдтат, цавӕрдӕр мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр алчидӕр искуыдӕм куы ацӕуы, уӕд фыццаджыдӕр хӕссы фӕлтӕрддзинад. Уӕ хорзӕхӕй, радзурут ма нӕ. Нӕлгоймагӕй уал райдайӕм. Раст. Ну, фыццаг хицауӕй райдыдтай. Нӕлгоймаг хицау. О, мӕ хорз. Ну, мах уыдыстӕм Стъараполы республикӕйы павильон декорациты аивадон училище скодта, нӕхи училище. Уырдӕм ӕй аластам, ӕртымбылӕй кодтам конд у Нарты кадджыты тематикӕйыл. Ацы аз, куыд ӕй зонут, республикӕйы у Нарты кадджыты аз. Мӕ павильон уыди конд нӕхъӕнӕй дӕр уыцы темӕйыл. Цы йӕ бацӕуӕн, цы мидӕгӕй, стӕй йӕ план дӕр афтӕ уыди. Куырдалагоны хӕдзар, Сатанайы къӕбиц, мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, адӕм куы рацу-бацу кодтой, уыдон цӕуыл ныхас кодтой, цалдӕрӕй загътой, надо почитать нартский эпос уырыссагыл, переводе. Ома тӕлмацӕй бакӕсын хъӕуы. Нывтӕ куы федтой, уӕд уый махӕн тынг ӕхсызгон уыди. Залина. Аида Аслан тынг уӕзданӕй радзырдта йӕ куысты тыххӕй, фӕлӕ сарӕзтой тынг стыр хъуыддаг. Фӕлӕ уал ӕвӕццӕгӕн райдианӕй зӕгъӕм, ацы аз культурӕйы министрад йӕ нӕ аивӕдты къордтимӕ уыдысты дыууӕ фестивалы. Фыццаг уыди Сабырдзинад Кавказӕн, куыд загъта Аслан, афтӕ уыд Черкесскы. Дыккаг та культурӕ ӕмӕ спорты фестиваль. Уый та цыди Стъараполы. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг сӕ сӕйраг мидис у Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар федералон фӕзылды адӕмты иудзинад. Бахатыр Казарина, ды дзур дарддӕр мӕнӕн цы ӕвдисын, цӕмӕй сӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр феной. О, цымыдисаг уый у, ӕмӕ мӕнӕ фестивал Сабырдзинад Кавказӕн ацы хатт, ацы аз уыди дыууын дыккӕгӕм хатт. Фыццаг хатт йӕ сывзӕрд баст у нӕ зынгонд курдиатджын ӕмзӕххонимӕ Гергиты Валериимӕ, уымӕн ӕмӕ уый хъӕппӕрисӕй райдыдтой аразын ацы фестивалмӕ. Фыццаг хатт дӕр уыди Цӕгат Ирыстоны, Владикавказы. Ӕмӕ нырмӕ дӕр ма чидӕриддӕр дзы архайдта иннӕ адӕмтӕй, мӕнӕ нын Черкесскы стыр арфӕтӕ кодтой, зӕрдӕбын ныхӕстӕ нын фӕкодтой, уымӕн ӕмӕ уыцы традици нырмӕ дӕр ма хъӕддых у. Ӕмӕ нӕ хуыздӕр къордтӕ сминӕвар кодтам. Черкесскы немӕ уыди нӕ паддзахадон зарӕггӕнджыты къорд, йӕ разамонӕг Уӕрӕсейы скъуыхт артисткӕ Агунда Кокойти ӕмӕ тынг фӕцыдысты сӕ зӕрдӕмӕ, адӕмы зӕрдӕмӕ сӕ зарджытӕ ӕмӕ тынг бузныг уыдысты нӕ къордӕй. Ӕмӕ сӕхицӕн та архайджытӕ та цавӕр ӕнкъарӕнты хицӕуттӕ уыдысты, цы дзырдтой? Тынг фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ. Уый зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Агундӕйы къорд ӕнӕзивӕгӕй фӕцӕуы алкӕддӕр, алы фестивальмӕ, алы конференцимӕ дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ сӕ удварнӕй, сӕ тӕмӕнкалгӕ аивадӕй адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц. Мӕ сӕхӕдӕг дӕр ахӕм зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй сыздӕхтысты Ирыстонмӕ. Фестивальтӕ ӕцӕгдӕр бирӕ вӕййынц ӕмӕ цӕуынц, стӕй ма цӕудзысты, фӕлӕ сӕйрагдӕр сӕ нысан цы у? Ды куыд ахуырады кусӕг хорзӕй зондзынӕ? Ӕнӕмӕнг мӕнӕ айразмӕ дӕр ӕй загътон, сӕ сӕйрагдӕр нысан у, цӕмӕй мӕнӕ кавказаг адӕмтӕ, стӕй Хуссар фӕзылды адӕм сӕ кӕрӕдзийы культурӕтӕ, сӕ кӕрӕдзийы ӕгъдӕуттӕ базоной, кӕрӕдзийы бамбарой. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон у ӕмӕ культурӕ ӕмӕ спорты руаджы. Йӕ дыккаг фестивальмӕ куы рахизӕм, нӕ, уӕд Аслан дӕр ӕй загъта, уый уыди культурӕ ӕмӕ спорт. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мах уый ӕнкъарӕм, ӕмӕ мӕнӕ рагзаманты дӕр адӕм куыд дзырдтой, мӕнӕ хъӕддых буары тыхджын уд, удварн, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, кӕй хъӕппӕрисӕй сывзӕрд уыцы фестиваль, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хорз зыдтой ӕмӕ культурӕ ӕмӕ спорты руаджы адӕм кӕрӕдзийы бамбарой ӕмӕ бауарзой, зӕгъгӕ. О, дӕ Аслан, хорз уайд дӕр нын куы радзурис ӕмӕ дӕ хъуыды куы бамбарын кӕнис телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, дӕумӕ куыд кӕсы культурӕ ӕмӕ спорт ӕмдзу кӕнынц? Мӕлӕт дзураг нӕ дӕн. Фӕлӕ куыннӕ иумӕ иу иу архайд кӕнынц. Фестивальтӕ та хорз цӕмӕн сты, адӕм кӕрӕдзи базонынц, кӕрӕдзи культурӕ базонынц, балымӕн вӕййынц. Аразын сӕ хъӕуы. Уӕдӕ Зӕлинӕ, цымыдисаг ма мын уыдис, ӕмӕ кӕрӕдзи фӕстӕ нӕ афтӕ цыдысты ацы фестивальтӕ? Кӕрӕдзи фӕстӕ. Фыццаг ацыдыстӕм Черкесскмӕ. Черкесскӕй рацыдыстӕм Стъараполмӕ. Уым бацархайдтам ӕмӕ нӕхимӕ сыздӕхтыстӕм. Айда, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды нӕ архайджыты кой ракӕнын. Сминӕвар кодтам мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн ма Ирыстоны цы хуыздӕр аивадон аивады къордтӕ и, уыдоны. Фыццаджыдӕр нӕ паддзахадон кафджыты къорд Алан. Нӕ? Мӕнӕ Асланӕн уӕлдай бузныг зӕгъинаг стӕм ӕмӕ йе мкусджытӕн, уымӕн ӕмӕ хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм цымыдисаг куыст сарӕзтой. Фестивалы хъуамӕ алы къорд дӕр сарӕзтаид йӕхи кӕрты хуыз, нӕ кӕрт, нӕ? Ӕмӕ Аслан куыд загъта, ацы аз махӕн нӕ кӕрт арӕзт ӕрцыд Нарты кадджыты мотивтӕ ӕмӕ сюжеттӕм гӕсгӕ. Тынг стыр куыст бакодтой ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕдӕппӕтӕй уазджытӕ цыдӕриддӕр уыдысты уыцы фестивалы, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ кӕрты уыдысты, уымӕн ӕмӕ сӕм фыццаджыдӕр кӕрты арӕзт дӕр диссаг каст, дыккаджы та цы къордтӕ дзы архайдтой, йӕ, зӕгъӕм, аивадон колледж, нӕ культурӕйы колледж, мӕнӕ нӕ хуыздӕр фӕсивӕд рацыдысты немӕ. Фӕсивӕды тыххӕй дӕр хицӕн зӕгъын фӕнды, уымӕн ӕмӕ тынг рӕсугъд ӕгъдау равдыстой. Алчидӕр ӕй ӕнкъардта, дӕнцӕгӕн сӕ хастой, хистӕр-иу куы ӕрбацыд, уӕд ын-иу ӕнӕмӕнг сыстадысты, ӕххуыс-иу ын кодтой. Тынг рӕсугъд аивӕй мӕнӕ зӕрдӕтӕ рухс кодтой, сӕ курдиат дӕр тынг дӕсныйӕ равдыстой. Стӕй ма нын ӕвӕццӕгӕн, уый зӕгъинаг и, ӕмӕ мӕнӕн нӕ къӕбицы цыдӕриддӕр бӕркад ис, уыдоны ӕдӕппӕтӕй дӕр равдыста Абиты Валерӕ йе мкусджытимӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр срӕвдз кодтой, сцӕттӕ кодтой, уыдон адӕмӕн уӕрстой зӕрдӕхӕларӕй, бӕркадджынӕй ӕмӕ уый дӕр уӕлдай ӕхсызгон уыди ӕдӕппӕтӕй адӕмӕн дӕр, мӕнӕ тынг арӕх цыдысты уазӕгуаты. Ӕрдӕбон менталитеты кой скодтам, уый цӕгдӕр афтӕ у, мах ирон адӕм искуыдӕм куы ацӕуӕм, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ иннӕтӕй хицӕн фӕкӕнӕм, уый уынӕм нӕ ӕгъдауӕй, нӕ кадӕй, нӕ уӕздандзинадӕй. Фӕлӕ ма уыйадыл Нарты кадджыты кой дӕр скодтат. Мӕн ӕрдӕбон нӕ телевизормӕ кӕсдзӕн дӕр ма йӕ дзырдтон, махӕн не мкусӕг Гуыбаты Люда ныртӕккӕ форумы ис, журналист форумы Сочи, ӕмӕ уый дӕр уый тыххӕй загъта, ома Нарты кадджыты тыххӕй дӕр презентаци бацӕттӕ кодтам. Стыр ӕргом ӕм здахӕм цӕгдӕр ӕмӕ ӕхсызгон та ма уый у, ӕмӕ йӕм иннӕ адӕмыхӕттытӕ дӕр куыд цымыдисаг кӕнынц, нӕ разы дӕ уыимӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн? Ӕнӕмӕнг разы дӕн. Уӕлдай диссаг та мӕм уый фӕкаст, мӕнӕ ацы фестивалы ма архайдтой мӕнӕ аивӕдты нывгӕнджыты скъолайы сабиты куыстытӕ дӕр аластам сӕ сӕргълӕууӕг Бытаты Азӕимӕ. Ӕмӕ Аслан дӕр ӕм тынг фӕкаст, феххуыс ын кодта уыцы равдыст саразынмӕ нӕ. Ӕмӕ адӕм ӕдӕппӕтӕй дӕр уыцы куыстытӕм цымыдисагӕй кастысты. Мӕнӕ Аслан куыд загъта, дзырд лӕвӕрдтой, Нарты кадджытӕ ӕнӕбакӕсгӕ сын нӕй. Ноджы ма мӕнӕ Асланы студентты мӕ йе мкусджыты, стӕй йӕхи къухӕй арӕзт куыстытӕ дӕр адӕмы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Иу хатт ма зӕгъон, бирӕ уазджытӕ нӕм цыди, ӕмӕ мӕнӕ уырыссагауӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зӕгъон, куыд дзырдтой, очень академично, да, и интеллигентно была представлена наша культура. Аслан ма куыд цӕттӕ кодтат сымах та уӕхи ацы хъуыддагмӕ? Уый дӕр ма Ну, дуар, декорацитӕ иууылдӕр кодтам ам. Уырдӕм та уже кондӕй аластам, стыр КАМАЗ бахуырстам, йе нырласта, уже бынатмӕ куы ныццыди, уым уже крантеттӕ. Мӕ ма дзы дыууӕ боны архайд уыди. Нӕ куы сӕ ӕмбырд кодтам, адӕм цыдысты мӕ дзы чи къупп-къупп кодта, нӕхъӕн натуральный дуртӕ, дам, сты. Сӕгӕй дӕр, дам, хохӕй уыйас дуртӕ ӕрбаласт. Ну, афтӕ зынынц, цыма сӕгдур у. Сӕгдур бӕргӕ нӕу. Мӕ рафӕрс-бафӕрс, ирон бӕгӕны, дам, ӕрбаластат, уӕлибыхтӕ, дам, уыдзӕн. Уыдзӕн, алцыдӕр уыдзӕн, йӕ бон ӕрбацӕут. Рыгӕттӕ, зӕрӕдтӕ, ну, зонынц, ӕвӕццӕгӕн, ирон фынджы ӕгъдау. Хорз адӕм дзы цӕры, хӕларзӕрдӕ сты. Нӕ дын зӕгъын, ма дзы дыууӕ боны хъуыди, мах кусгӕ кодтам. Уӕлдай бузныг мӕнӕн фӕнды зӕгъын, землячеством чи архайы, Тамерлан Уататы мӕ бирӕ лӕппутӕ дзы нӕмттӕй сӕ нӕ дзурдзынӕн, тӕргай мӕм мачи фӕуӕд, фӕлӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Йӕ фыццаджы бон суанг ӕнафонтӕм кусгӕ кодтам ӕмӕ хормагӕй дӕр никуы ныууагътой, нӕуӕгхъус дӕр уыдысты, ӕххуыс дӕр нын кодтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Уыцы павильон, уыцы декорацитӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах афтӕ тагъд не скодтаиккам. Ӕнӕххуысӕй. Не фсымӕрты. Мӕнӕ диаспорайы кой ракодтам, нӕ, ӕз дӕр ма йӕм бафтаудзынӕн, фӕлӕ мӕ цалынмӕ нӕ ферох и, Цекоты Ларисӕйы кой дӕр ракӕнон, аивӕдты колледжы, культурӕйы колледжы сӕргълӕууӕг. Уый алкӕддӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ацӕуы алы ран ӕнӕзивӕгӕй. Ӕмӕ мӕнӕ куыд мад йӕ хъӕбулты, афтӕ сӕ рӕвдауы, тынг ӕхсызгон мӕ махмӕ дӕр фӕкаст. Чидӕриддӕр ацыди, кӕд мыййаг искӕй ном ферох кӕнон. Нӕ кафджыты къорд Алан дӕр тынг аивӕй, тынг рӕсугъдӕй сӕхи равдыстой. Зелим сӕ сӕргълӕууӕг Козаты Зелим. Фӕлӕ мӕнӕ диаспорайы кой ракодта Аслан. Уый тынг раст у ноджы уӕлдай бузныг та цӕстӕм уый тыххӕй, ӕмӕ нӕ Стъараполы акодтой Къостайы хӕдзар музеймӕ. Уым мах федтам бирӕ дзаумӕттӕ, Къоста кӕимӕ архайдта, цӕимӕ архайдта, уыцы дзаумӕттӕ ӕмӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕ йӕхи хӕдзары Смирнов йӕ ахуыргӕнӕг, йӕ нывгӕнӕджы ахуыргӕнӕг уыди ӕмӕ бирӕ цымыдисаг цаутӕ уыди ну, сӕ дыууӕйӕн дӕр ӕмӕ уыцы музеймӕ алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕмӕ куы ныццӕуиккой кӕмӕндӕриддӕр Къоста йӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕг у. О, стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фадат дӕр куы уаид адӕймагӕн фылдӕр цӕуынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ ацы форумтӕ уымӕй сӕйраг сты ӕмӕ пайдадӕр сты. Уӕдӕ дӕхӕдӕг, Зӕлинӕ, афтӕ зӕгъон ӕмӕ ног кусӕг нӕ дӕ культурӕйы министрады ныры онг, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕнды бафӕрсын, цавӕрдӕр цымыдисаг дзинад ӕви зындзинад дын вӕййы Германы ацы куысты ӕмбарынӕй, зонгӕ кӕныс Германы культурӕимӕ дӕр цӕуыс, Куыд у уыцы куыст дын куыд цӕуы? Фӕнды мӕ бафӕрсын уый тыххӕй дӕр. Мӕнӕ алы куысты дӕр зындзинад вӕййы ӕнӕмӕнг, фӕлӕ мӕ фарсмӕ лӕууынц тынг дзӕбӕх адӕм. Мӕнӕ Асланы хуызӕн ӕмбӕлттӕ нӕ, иннӕ аивады кусджытӕ, стӕй министрады кусджытӕ тынг зӕрдиагӕй балӕууынц мӕ фарсмӕ ӕмӕ иумӕйагӕй нын бантысы нӕ куыст. Фӕлӕ мӕнӕ министрады кой ракодтай, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ме мкусджытӕн дӕр бузныг зӕгъон, уымӕн ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бацархайдта Абойты Хетӕг, нӕ Сослан Коцлаты Коцлав, иронау йӕ мыггаг ӕмӕ бирӕ ӕндӕр адӕмтӕ ӕмӕ сын зӕрдиаг арфӕ кӕнын, стыр бузныг сын зӕгъын, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн иунӕгӕй бацархайын никуы бантысы. Мӕнӕ иумӕйагӕй хъуамӕ архайӕм, мӕнӕ куыд зиу, афтӕмӕй. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын уый дӕр, ӕмӕ дарддӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр пълӕнттӕ уыдзӕн, раст нӕ вӕййы фӕрсын уыдонӕй, фӕлӕ цӕмӕ ма цӕттӕ кӕнут дарддӕр та? Хӕстӕгдӕр рӕстӕг чи зоны ма? Аслан, радзурдта. Ну, пълӕнттӕ, мӕнӕн мӕ пълӕнттӕ баст сты училищемӕ. Мӕн сӕ раргом кӕ, иу фӕстӕ та хонын куы бахъӕуа, мыййаг. Радзурын сӕ. Бирӕ хабӕрттӕй, фӕлӕ Ӕхсӕнадон куыст уже уый хицауадмӕ хауы. Цы спълан кӕной араздзысты? Ай дӕ тынг уӕздан у, Аслан, фӕлӕ мӕн фӕнды радзурын Асланы куысты тыххӕй ӕмӕ йе мбӕлтты куысты тыххӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ ацы хатт дӕр уыцы кӕрт саразынмӕ сын афтӕ цымыдисаг цӕмӕ рауад, уымӕн ӕмӕ сӕ зондахаст сӕ удты ирондзинад тынг арф ӕвӕрд у. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ацы аз йе студенттӕ ахуыр чи фӕци, уыдонӕй бирӕтӕ архайдтой Нарты кадджыты сюжеттӕ ӕмӕ мотивтыл, ӕмӕ сын рауади ахӕм диссаджы бӕстон куыстытӕ, ӕмӕ дзы иу чызгӕн йӕ ныв мӕнӕ ацы равдыстмӕ дӕр аластам, ӕмӕ йӕм адӕм цымыдисагау кастысты. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сты ӕдӕппӕтӕй дӕр Аслан ӕмӕ йе мкусджыты ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй. Уый у тынг ӕхсызгон. Уӕдӕ ма куыд загътон, афтӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ равдысты райдиан афтӕ сдзырдтон, ома тынг архайӕм Уӕрӕсейы республикӕты хсӕн иудзинад саразыныл. Ӕмӕ фӕнды мӕ бафӕрсын сымах, уайын ын, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг дӕр? Ӕнӕмӕнг мах дӕр архайӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕй нӕ райдай ӕмӕ нырыккон заманы дӕр мӕнӕ ирон лӕг, ирон адӕймаг куы фӕкувы, уӕд ӕрмӕстдӕр йӕ бинонтӕн, кӕннод йӕ адӕмыхаттӕн нӕ фӕкувы, фӕлӕ фыццаджыдӕр фӕдзуры, дуне адӕм кӕрӕдзийы бамбарӕнт, кӕрӕдзийы бауарзӕнт, бӕстӕ сабыр уӕд, мӕнӕ быцӕуӕй, кӕннод та исты ӕвзӕрдзинадӕй. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ мах дӕр ӕй тынг лӕмбынӕг ӕмбарӕм, уымӕн ӕмӕ адӕм, адӕмы тых, адӕмы фарн дӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕд уыдзӕни тынг ахсджиаг, куы йӕ ӕмбарой, бастдзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн уарзондзинад сты тынг вазыгджын. Аслан, хорз уайд дӕр мын ӕй бамбӕрстон ӕй дзураг нӕ дӕ уый, фӕлӕ загъта нын ӕй уӕздан дӕ уый, фӕлӕ уӕддӕр дӕуӕн та иудзинад цы у, уӕлдайдӕр мӕнӕ адӕмыхатты кой куы кӕнӕм, уӕд? Ну, нывгӕнджытӕн сӕ иудзинад цыди, иумӕйаг равдыстӕ кодтой. Мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ советон рӕстӕджы куыд уыди, уыцы ӕгъдау йӕ бынаты куыд сбада, ома иумӕйаг равдысттӕ, региональныйтӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы равдысттӕ дӕр уыди, мӕ уым базонгӕ сты, кӕмдӕр уырыссагау хуынди творческая дача, нывгӕнджытӕ-иу хицӕн бынат сын уыди, кӕдӕм-иу ӕрбацыдысты, кӕм фӕныв кодтой, кӕм мӕй дыууӕ къуырийы дӕр ацыдысты, мӕ-иу базонгӕ сты. Йӕ уӕд бастдзинад цӕуы. Йӕ уыцы ӕгъдау фӕстӕмӕ куы ныффидар уаид, уый хорз уаид. Бамбӕрстон. Бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбадзыстут абон, уый тыххӕй тынг цымыдисаг мӕнмӕ гӕсгӕ рауадис нӕ ныхас. Ӕмӕ ма уӕ кӕд фӕнды, мыййаг, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн исты зӕгъын? Уӕдӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ та мӕ рагон ныхӕстӕ ракӕнон, цӕмӕй не взаг уарзой, нӕ рагфыдӕлты гъдӕуттӕн кад куыд кӕной. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕвзаджы ис ӕдӕппӕтӕй нӕ рагфыдӕлты фарн ӕмӕ взагыл дзурын хъӕуы, зонын ӕй хъӕуы. Бузныг. Аслан. Зӕлин ӕз дӕр зӕгъ. Цыма зӕгъӕн. Бузныг уын, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут ис. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ равдысты зӕрдӕ, хи зӕрдӕмӕ дӕр кӕй фӕцыдаид, уый. Ӕмӕ уын иу хатт ма бузныг, махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕниз, ӕнӕмаст ут ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.